¿Amaneces con dolor de cabeza, con la mandíbula rígida o tienes muchos desgastes? En este video te explicamos por qué. Eso se llama bruxismo. El bruxismo puede ser en forma vertical, que es céntrica, o en forma horizontal, que es excéntrica. Cuando rechinamos los dientes y empiezan a desgastarse, todo esto hace que haya un desequilibrio igualmente en tu boca. Empiezo a desgastar una puntita, después ya está plana, empezamos a desgastar la de al lado y así sucesivamente. ¿Cómo lo podemos resolver? Como mencionamos en el otro video.